obavezno da sedne Anđelo sa tobom. Što to radiš matoroj, a već si jednom za stolom bili previše bliska sa njim? Joj, Ivana, ajde, okej, završit ću se. Ne, ja sam jednom prišla dečku da kažem da sjedne tu sa nama, ne mora to pored nas, nego za našim stolom. Nisam uopšte obraćala pažnju na to da je Milica bila sa nama i zaboravila sam u momentu da oni baš i nemaju neku komunikaciju. Dečko s tebe nije htjeo dovoditi u taj problem i danas je na radiju ističao zašto uopšte nije htjeo da priđe. Ja nisam uopšte molila nikog, niti sam potencirala da neko dođe. Bilo mi je krivo i žao. Bilo mi je krivo i žao. Otišla sam jednom do dečka. Onda sam Jovani par puta rekla zato što sam vidjela... Insistirala si. Šta priti samu sebe? Demantuješ ženu. Jel možeš da me pustiš? Demantuješ samu sebe. Evo, pusti me da demantujem samu sebe. Pustite sebe, im ja lažem, petljam lujam, šta god vi mislili. Par je uvijek dva, to da te naučim. Znači, dva put ili tri put. Znači, to je 4 ukupno, znači insistiraš. Ima još usamljenih ljudi što ni zvala Rudara Miroslava Đorđevića, nego baš Anđela. Pozdrav za Rudara, mislim da... A ne bi to, ženo, što si u pravu, si bolje pričaj to da te ljudi još više zamrze. Nek mrze me 8 mjeseci. Kad imaš 30 godina, kažeš uradila sam to i uradila sam. Tko je mili moj? Ali jesam ja rekla u jednom momentu da ja to nisam uradila. Ne, rekla si malo pre, tačnije, sada si rekla ja nisam to potencirala, a postoje klipovi da si... Tebi je najveći problem bio što je Anđelo sam. Da, šta tebe briga? Najveći problem što Anđelo sam tamo stvoreno. Šta te briga za Anđela? A nisu drugovi. Plus znaš da je matara. Bilo mi je žao i iz tog razloga sam samo prilazila Jovan da kažem da je i ljut i da ga zove. Bilo mi je žao, dečko, šta ja sad... Meni je Irme nekad žao. Pa nisam ni sa Irmom bliska, pa mi bude žao, budale. A koji se mi put? Vama treba, Irma. Ti nikog ne trebaš budale. Da bi komentarisala u vašu korist. Zato Irma neće ni s kim da se druži. Sjedi kao gospođa, prođe pa funkcioniš s tim situaciju. Da naučiš da pričaš, i da se izdažavaš, onda ustaneš i kažeš. Ti hoćeš od mene napraviti lezbejku da bi svoje lezbeje su oproveklila. Nisam ja pa sama si rekla da ćeš smuvati Jovan. A ja sam neko ko bi voljela, na primjer, da se vas dvije zajedno. Ti si sama rekla da ćeš smuvati Jovanu budaletinu. A ja te prcam budaletino. Prcava sve, jebe vas ovdje kao budale mjesecima. I šta može? Najveći problem je kad čovjek, kad je lud. Iskrena do kosti. Kod mene. Nema, ni ovako, ni onako, nego direkt u glavu. Ako čutim dva dana, nisam rekla nekom Ivana nešto. Meni nije dobro, ja odmah tražim tu osobu ovdje da joj kažem da joj saspem sve u lice. To ti je jedina istina. Dođi, evo, Anđela me izvukla živca, otišla u pub, ispričala, rekla joj, razumiješ, šta me briga? Ja kažem svima što mislim. Kažem ti... Okej, Irma, nisi ti pojede, ajde, Aleks, ajde da ne prebacujemo temu na Irmu, jer znamo mi odlično te fore. Samo mi objasni, zašto ti je toliko bilo bitno da Anđelo dođe za tvoj sto? Već ste imali to neko blisko druženje za tim stolom, znači ja pričam ono što postoji. Tako je, i što je snimljeno, ja ne... Ajde, neću, ja da se pravdam vama. Znate, vidjet ćete kad izađete. Šta tebi je briga, on smora? U pravu si, evo, bilo mi je žao i jedino iz tog razloga nisam trebala, evo, kao šta sam sebe sama uradila. A ti je žao nekog drugog nekad, ima mnogo ljudi koji su u većim depresijama. Nije stvar, nego su Jovana i Anđelo dobri. Iz tog razloga mi je bilo žao i kad sam vidjela da je ljut, rekla sam Jovani da je dečko ljut, da ode da vidiš šta je. Uopšte nisam ja sad potencirala, aj moraš sjest sa mnom za sto, voli me baš ubo, razumiješ? Nego mi je bilo samo žao, kad sam se okrenula u momentu, dečko sjedio skroz tamo u ćošku sam, tad sam prišla i više nisam prilazila, nego sam Jovani samo napominjala, ajde vidi šta je s Anđelom, ljut je, uopšte nema veze, ne želim da me povezuju, uopšte ni sa kim, ima još 4-5 nedelja. Ima još 4-5 nedelja, Ivana, do kraja da mi se ubacuju neke priče. Idemo na reklame i vrati se. Znaš što je to problem? Da iskreno prijatelj.